Mah he vun i pehtlai cun kan i lawm. Nangmah i tuan deuh in na chimmi CNFGS nih a chimmi biahalnak a ummi cu kanmah tein kan i hruai kho lo. Cucaah midang hruai maw kan hauh peng rih lai tiah na ti ti si. Biahalnak cu kanmah tein kan i hruai khawh lonak a ruang bik zeidah a si timi pakhat maw? Cun pahnihnak ah kan miphun sinak a ṭhawnnak bik cu Christianity chungah a um na ti. I cuti a si ahcun biahalnak cu Khrihfabu cu thlarau lei rian a ṭuantu kan si caah mah hi biahalnak te vun tlaih a hau i ti. Khrihfabu cu thlarau lei rian a ṭuantu kan si caah thisa ral kan doh awk a si lo tiah a ruatmi sinah chim na duhmi a um maw ti si. Mah te cu tawiten van kan let ta law. A pakhatnak kha kan GS nih kan let law a pahnihnak kha Pathian nih rak kan let te seh. Mah nih ka chimmi kha Christianity chungah um ka timi cu Chin miphun atu lio kan dirhmun kan i zoh ahcun Khrihfa biaknak ah Khrihfa biaknak hnursuan in zeihmanh ai tuah kho lo. Khrihfa biaknak a hnursuan maw Khrihfa biaknak kan zumhnak pakhatkhat kan doctrine cu ai dang lengluang ko. RCM zong siseh, UPC Baptist va si ko seh. Asan Christianity timi Khrihfa sinak tu ah khan cun kan i lo dih hna. Kan i lo dih hna i banabia America an ṭhawnnak hi freedom a si ka ti lengmang. An phaisa a si lo. America hi freedom timi hi an hnursuan hna ahcun vawleicung khoika ram hmanh ah ral an tu. America hi an freedom bak hi an ven. Cun Israel miphun an ṭhawnnak hi Judaism ah si ve. An biaknak ah Hebrew ah si. Kanmah China an ṭhawnnak hi nihin tiang China an ṭhawnnak hi fear si. Ṭihnak si. Mi khi na ka duh lo zong kan thah lai tiah thah ko hna. A hrocer sawh lo, a thah taktak hna. Fear, ṭihnak he mi a rawn le an i ṭih pat. Cucaah cun America he van le ai kalhnak khi khi si. America freedom ah an ṭhawng. An nih fears ah an ṭhawng. Mi va chingcho, terrorize va tuah, va thah taktak, na inn mi chuh dih. Mah pawl in an ṭhawnnak an ser. An sernak ai lo lo tuk. Chin miphun nih kan ṭhawnnak khoika dah kan ser khawh ti ahcun biaknak ah a si. Biaknak chung bak ah um. I atu ah hin ka chim duhmi cu thlarau lei in timi pawl ah khan kei ka hmu lo. Biaknak chung i kei ka chim duhmi cu biaknak upa pawl nih biaknak pakhat zong hi Chin miphun le Christianity hi lu le pum bantuk in ai peh cang caah hi ai peh cangmi ai separate kho ti lai lo, ai ṭhen kho ti lai lo i cu pum pakhat cu a tlamtling te a ṭhawnnak ding ahcun biaknak nih atu ah kan dothlennak tuah cuahmah mi CNF ah va bawm uh ti theng zong ka si lo. Chinland Council ah va bawm uh ti theng zong ka si lo. Chin miphun nih mah tein khuakhan lairelnak kan neih khawhnak ding hi biaknak zong nih ṭuanvo kan neih chih timi hi kan kalnak paoh ah hika biaknak chungin lang seh ti ka duh. Cu a lang ahcun duhsah tete in direct direct pin a tuah biaknak vialte nih CNF ṭan ko ti khi kan chim duhmi si lo. Kan chim duhmi cu Chin miphun vialte nih hi biaknak kan i tlaihmi chungah hin kan pum simi kan miphun hi kan dothlennak tuahmi hi kan dirpi awk si timi kha biaknak upa hna sinin a rat ve awk si. Cu in duhsah tein kanmah CNF si zongah hmailei CNF cu organization pakhat si le a va fek thai lo zongah kanmah a va fek thai lo zongah hmailei generation dang zong kanmah zong kan upa kan tar te lai le kan fale chan zong va um te lai le zei bantuk kan miphun kan nih an va tlaih te hmanh ah hi zawn ah hin cun kan i tel awk si timi kha biaknak in a rat awk si tiah ka ruah. Kan i chimh awk si tiah ka ruah. Cucu kan ṭhawnnak hika khin a ra ko timi kha le kan zenpi nan si. Nanmah nih cuti loin ah thlarau ti bantukin nan um peng i kan i ṭhen lai ti bantukin khi nan kan ṭhen ahcun kan ṭhawng kho lai lo. Kan ṭhawng kho bak lai lo. I biachia zong a lo nai nain rak ka ngaithiam mu law pakhat te pakhat te ka siaherh tukmi Christianity pi khi franchise cawk in kan caw. Biaknak pu kan pakhat nih upa pakhat nih pastor pakhat nih bu 50 te ai chuahpi ve na le a company te tuah ve franchise bantuk in mu. A cuni cun a kan ṭhawnter bak lo hi. Le nan cawk vek vek ahcun nan franchise tete kha a um cio ko ahcun kha pawl vialte i a muru a rutpi cu miphun national Chin nationalism kha si ti kha kha zawn ah khan nan lak ahcun kan ṭhawng tuk lai. Bu kan kuai len mi zongah a piahtana tuk lai lo. Bu kan i ṭhenmi len zongah a piahtana tuk lai lo. A piahtana cemmi kan kan problem ngan bik cu zeidah si ti ahcun kan i ṭhen paoh ah national miphun pakhat kan sinak kha kan kaltak lengmang. Hnu ah kan chia lengmang le mah kha ceih awk ah kan ruat lo. Kanmah Khrihfabu chung kong lawng kan ceih. Khati kan kal rau ah khan kan ṭhawn lonak si tiah ka ruah caah cucu siaherh ngai in ka van chim ta. Pu Khen an van hal duhmi te kha hihi tawifiang them van kan nolh piak law ti kan duhmi cu Khrihfabu cu thlarau lei rianṭuantu kan si caah khan thi saral hi kan doh awk bak a si lo tiah a ruatmi biaknak hruaitu tampi kan um i cu hna sin i nanmah lei i nan dirhmun nan sining tahcun nan i tel awk a si tiah nan ruah a si cun why? Maw Pathian bia he ai kalh lo ding in maw a siah zei ruangah dah cu biaknak kan pale pawl le biaknak nih hin hi bantuk dothlennak ah hin kan i tel awk a si ko tiah nan ruah ti kha mipi nih fiang ko in khan an i hal duhmi hna si. Kan i lem kan i lawm tuk kan pastor te nih nan kan leh piak ding sinain kan mah nan van kan hal caah kan si khawh chung van i zuam ko si law. Kanmah te kan i hruai khawh lo ahcun miphun dang nih an kan hruai sual rih ko lai kan timi si. Miphun dang hruai cu kan duh ti lo le dah kan miphun ning in hriam kan tlaih le dothlennak cu kan i tel cang cu. Cucaah cun kan i hruai khawh hau, kan i fun khawh hau. Zei ruangah dah kan i hruai khawh lo? CNF, CNA san nan tlai lo tuk na si ko hme cu kan timi tampi nan um. Cu zong cu a diknak tampi um ko. Mifim mithiam mino tampi rak kan telpi u. Khrihfabu hmete hmanh dawh mifim mithiam tampi nih nan hruai hna cu. Miphun ca hodah i thawh? A ummi bureau zat kha hruaitu nan i thlen bal lo nan kan ti le thlen kan duh tuk nain ai thleng dingmi minung kan um lo. A zat hmanh kan i za lo um ciami minung he mino mifim mithiam cathiammi tampi rak ra u law hruaitu thar zong kan chuak lai kan i thleng lai kan ṭhangcho lai. Asinain a ṭhami pakhat kan dirhmun a fek bakmi cu Kawl ralkap uknak kan pom lo mah te khuakhan lairelnak kan hmuh hlan hrimhrim tiang dohthlennak ah mipi he fek tein kan dir lai. Cucaah cun CNF kan ṭhawn ding hi a biapi tuk ko. Lungfim lawng teng si le ṭha tein ruat hmanh usih law hriamtlai bu kan dirh ve kan ti le cheukhat cu Kawl ralkap doh lo do CNF an kan doh ko cu khuaruahhar taktak si. Le CNF le Pathian nih a kan umpi ve caah supporters tam tuk kan rak nei ve ai. An kan doh len le atu he a kan domi pawl tu an zor cuahmah ko he. A kan do lomi a kan support mi kan Chin miphun ah tam tuk kan um. Ram chungah atu khi CNF kan um lonak hmunhma zongah a ummi mipi nih cun kan ti cu zalong tein kan mipi ruahnak chimnak nawl um sehlaw a tam deuh nih CNF kan in support na lai tiah ramchung zongah mipi nih kan ti lengmang rih ko. Cucaah cun ramchung ramleng nih CNF tu he fek lak in tuah sila Chinland Council zong kan nunpi khawh lai i kan miphun zong kan hruai lai ṭhawng lak kan kalpi khawh ko lai. Pakhatnak a pahnihnak Puken bia van lehmi kha van chap kan duhmi cu CBC USA timi hi tluk a lianmi pi hmanh nih hin dawh miphun dohthlennak kongah zeidah kan tlaihtleng si lai timi dirhmun kan nei rih lo cu. Cucaah cun zumhnak lei ah pakhat nih a ruahnak he chat aupi ko. A dang pakhat nih a zumhnak he chat aupi ko. Cucaah cun tuan deuh kan GS zong hi bantuk kong rak kan ceihpi u kan ti nain a caan dih cang. Kan GS tak le hruaitu thar vialte he kan i ceih kho te la ti ruahchannak kan neihmi cu kan biaknak le kan miphun ṭhen khawh a si lo caah CBC USAP nih hin miphun dohthlennak kongah mah hi tlaihtleng hi cu fek tein kan dirpi dingmi si timi thla kho usih law bianabia bianabia sawhsawh cungnung bik Pathian a biami kan si i kannih cu Pathian nih a kan thimmi miphun kan si. Chinland a kan pek. Cu Pathian nih a kan pekmi Chinland chanchuah ding ahcun Chin miphun poah ṭuanvo kan nei. Kha bantuk principle tete Pathian nih a kan pekmi kan ram hi hruaitu ṭhalo Satan khuaruahnak nih a khuhmi hna hruai ding kan sian lo caah dinnak he hruai dingah chuak lai kan kalpi lai timi principle paruk pasarih thla seh law cu nih cun Khrihfami vialte CBC USA in kan thok lai ramleng vialte fellowship vialte nih cu principle kan i tlaih si ahcun cu principle nih sin kan dothlennak kan hruai dih lai. Cucaah cun kan dohmi hi hriam an tlai le mithah an duh tuk rua tiah ruat hrimhrim loin Satan khuaruahnak nih a khuh cangmi uknak ṭhalo kan dohmi si caah Khrihfa simi paoh ka piangthar ai ti deuhmi paoh nih kan ṭan deuh hau ko kan i lawm. Kan i lawm. Biahalnak pakhat vun peh ta usih law te. A vun i pehtlai pah dih kan ti bu ah pehtonh theng lo zongah biahalnak paoh kha kan vun char ko ve. Biahalnak pakhat cu nan kan chimhmi zongah kan i funtom a herh, kan ṭhawn a herh ti lengmang kha si. Cun atu ah hin kan chim lo zongah kan thinlung cio ah a ummi cu atu ah kanmah miphun chungah hin remdaihnak ser hau in kan um. Cu zong ahcun i chawnh i biak zong kha a um pah. I cucu zei vial dah kar nan kan hlanpi khawh timi le cu leikap ahcun zeitluk in dah kan miphun i funtomnak ah hin khua nan kan ruahpi kar nan kan hlanpi ti kha pakhat a si. Cu i a biahalnak cu zeiti maw i vun i chimhchawnhnak le kan miphun i funtomnak ah hin Ralkap pakhat i funtomnak ah biahalnak cu Chin National Army timi CNA timi a min hi thlen hau siseh law nan cohlang kho lai maw? I cu bantuk dirhmun phaknak ding caah cun tah zeitindah khua nan kan ruahpi timi biahalnak si. Kan i lawm. CNF nih kan hmuitinh cu Chin miphun lungrualnak chuahpi ding bak kha si. Cucaah cun Chin miphun karlak zongah lungrualnak um khawhnak hnga ding kan rak i zuam lengmang i nihin ni zong kan i zuam ko. A dotkhatnak ah hika CBC USA dirhmun chim seh law CBC USA le CBANA nih CPRI timi zong an tuah. Cucun Mizoram lei zong in Peace Advocacy Group Mizoram government nih an tuah. Chinland Council le ICNCC karlak ah tonnak an kan tuahpi i Chin National Council ser ding tiangin hnatlaknak kan nei lai. Kan nih Chinland Council cu ready tein kan um peng ko. ICNCC lei an i ready si ahcun kan miphun funtom kan herh. Kan i funtomnak a si pohpoh ahcun CNF cu ready kan si. Asinain funtomnak kan ti tikah a fekmi dirhmun a si hau. Chin miphun nih ramkhel kongah kan dirhmun kan tinco awk tlak a simi nak niam deuh a kan phanhpi dingmi funtomnak cu CNF nih kan pom kho hnga lo. Tlaihtleng fek tein a kan dirpi khomi kan miphun chanhchuahnak ding funtomnak cu CNF nih kan pom i kan i zuam cuahmah mi zong si. Bu khat le bu khat karlak zong ah hmuhtonnak tete biaruahnak tete kan neihmi um ca a um ko na bal tein caan sau deuh sual lai ca a tlang vuak tu in mi cheukhat nih CNF nih remdaihnak an duh lo funtomnak an duh lo ti bantuk ah chim sualnak um ai kon hika rak kaimi kan nu le kan pa vialte nih Chin miphun funtomnak CNF nih an i zuam cuahmah ko ti kha nan van kan ruahpiak dingah chim kan duhmi si. Chin National Army he Chin miphun army ṭhawnnak dingah dawnkhantu a si ahcun a poi ngai ding khi si. Sinain kan chim bantukin dawnkhannak dingah kan tuahmi si lo. Kan dihlak kan i fun i kan ṭhawn taktak ding si ahcun ṭhawn taktak ding tim lo i CNF le CNA hrawhnak fang a duhmi dawh kan tam ngai cu. Mah kha fang hrawnghrang i ralkap va hrawk i bu thar va ser i cu bu thar zong cu i biatak lem lo um ahcun kan ral hna an i nuamhnak fangfang kan si sual lai. Cucaah cun CNF nih cun a hmunmi, a fekmi, dirhmun fek a neimi miphun sersiamnak kalpi kan duh. CNF nih kan ramkhelnak a kauh ning cu Mizoram i kan unau pawl zong kan um le Mizo zong Chin an si tiah fek ṭhup in kan pom hna. Kuki zong Chin an si tiah fek ṭhup in kan pom hna. Le hi Chin miphun hi miphun lian, miphun ṭhawng taktak kan si. Cucu kan phan kho rih lo le miphun kan dawt kan timi hmanh kha pengtlang lawng kan tan rih caah mah cu pengtlang dirhmun in miphun ah kan van i fun khawh hna si ahcun miphun zong kan sersiam khawh ko lai. Lungrualnak kan duh dih kan i zuam cuahmah. Chin miphun kan lungrualnak ah a ṭha bik ti keimah nih ka ruahmi ka chim pengmi cu CNA ṭhawng lak ser si. Kan pale vialte nih lungrualnak kong nan kan ceihpi lengmang le a ceih ceih cun fawi lo cu Khrihfabu pakhat hmanh lungrual har ngai. Chin miphun kan i rual khawhnak ah ṭha bik ding cu CNA hi ṭhawng lak in ser seuh law bianabia ralkap thonghra lengpi hna ser kho ve selaw cu ralkap nih cun a kan fun lai. Zeiruang dah Kachin an i fun? KIA nih a fun hna. Kan pawngkam ah yakhan kan unau pawl a hlan ah an rak ṭhawng kho ve lo le ALP te hna kum tampi hriam an rak tlai ve nain ralkap ṭhawng an ser khawh lo caah an miphun an hip kho lo. AA an van ṭhawng deuh le yakhan kan unau pawl an i fun thluahmah ko. Kannih zong CNA kan ṭhawng chin thluahmah i kan mipi dihlak nih CNA ṭhawnter cu cang tiah bia nan kan khiahpi thazaang kan chuah dih CNA kan ṭhawn ahcun cu nih cun kan miphun lungrualnak a chuahpi ding a fiang bakmi lam kan neih ko caah cucu ralṭha te nan kan dirpi si ahcun miphun rualremnak lungrualnak zong kan chuahpi khawh lai tiah ruahchannak kan nei. Ka van i tenh ta lai i an van halmi cu hihi si. Tlangcung hriamtlai bu pawl hi caan tawite chungah an van ṭhawng ngaingai. Kannih CNA CNF hi caan sau nawn kan kal cang natein kan ṭhawng tuk lem lo hriamtlai nak ah khan ti. Cu tikah annih hi zeidah an tuah i hi tluk in an ṭhawn? Cun kannih hi caan saupi kan dir cang ko natein lungdu in kan ṭhawng lo. Chim duhmi cu mipi nih an thawhmi phaisa in maw hi hriamtlai bu pawl hi an ṭhawnter. Cun atu ah 2026 cun kan ṭhawng lai ti a si tikah atu i mipi nih kan thawhmi phaisa bak in hin maw kan ṭhawng lai ti nan ruah si lo cun generation income ngeihnak ding ah tah program nan ngei maw? Cun kan ṭhawng lo ti bantuk dirhmun siseh law zei ruangah dah kan ṭhawng lo mipi nih kan thawh lo ruangah maw asilo ahcun CNA CNF lei in chanbaunak dah um ti kha an van halmi si. Pakhat ka van hal lawlaw lai. Chinram ah hriamtlai bu tam tuk kan um i kan lung zong aa rual fawn lo. Ral kan tu ṭi timi men in kum nga tluk kan kal cang. One Army dir khawhnak ding caah a biapi tiah nan ruah ko lai. Cu nan ruahmi cu tah zeitindah kan i funtom khawh lai timi kha mipi nih theih a herh. Mipi zong nih funtomnak hnga ding caah zeitindah aw le aan ngei u law thazaang chuah u ti na kan duh timi kha an halmi si. A pahnihnak biahalnak te kha aa peh i ka vun ka vun peh ta lawlaw lai maw? I biahalnak ummi cu khati i fun khawhnak ding caah CNF nih hin One Army timi caah hin policy nan ngei maw? CDF pawl hi CNF he i fonh ding CNA maw he i fonh ding in sawmnak a um in cu kong ahcun policy nan ngei maw ti te kha a vun i tel chih caah mah te kha ka vun bet ta si. CNA ṭhawnnak ding saherhnak tampi nan kan neihmi cungah kan i lawm. Ṭha tein khua ruat setmat seuh law Chin miphun nih CNA ca i kan thawh kan burmi vialte in ralkap ṭhawng ser khawh cu a si bak lo. Kan thawhmi dawh tlawm tuk cu. Ramchung i Chin State ah le Chin miphun lakah mirum bik kan nei tiah kan ruahmi pakhat kha Pu Zing Cung he kan va ton. Kha kan nih sin FA chawva lei zongah kan derthawm ngai i sipuazi tuahnak lam zong chawva tam deuh kan hmuh khawhnak hnga dingah ruahnak kan cheu tiah kan va ton le Chinland, Chin State kan timi chungah hin sipuai i tuah ding ka ruat ve lengmang le ciat pawng ting thong 20 cung rian ṭuan ding pakhat hmanh ka hmu kho lo ti business tuah ding um lo ti phaisa tampi chuah khawhnak ding tiang in kan mirum pa nih ramchung ramleng kan mipi thawhmi in kan dir i kan mipi kan thawhmi cu a hlan ah Chinland Club kan ti le dollar 150 kum khat ah tho selaw kan ti le kan tho kho bak lo. Kum 2012 ah kahngolnak kan tuah i peace process kan um chung kha kam khat lei ahcun ramkhel biaruahnak kan tuah lai na bal tein a phen ah CNA kan ṭhawnter lai kan ti i kan ralkap zong Kachin ram ah training kai ding kan thlah hna hriam tampi kan zalh lai kan ti Chinland Club ah biatak tein ramleng mi pawl ṭang dih su kan ti le phaisa thotu taktak cu atu chuakmi vial hrawng hrang lawng kan si men ko lai. Cu dirhmun cu kan si caah CNA kan ṭhawn khawhnak ding ahcun kan miphun ning bak in kan i tel i kan miphun ning zong cu kan pastor te le biaknak lei a kan hruaitu bak nih hmaisuang in an kan ṭanpi ding kha a biapi tuk ko ti ka hika hmun in nolh ṭhan kan duhmi si. Le CDF hi CNA ah luh ding in ṭha tein bu khat cio CNF nih kan sawm hna le bia kan ruah hna. Asinain a tam deuh nih cun an pom kho lo kan ti ko lai. Zei ruangah tiah cun kannih cu ral kan tu lai, ral a dih lai i siang kan kai lai, ca kan cawng ṭhan lai. CNA kan luh ahcun kan chuak kho ti lo tiang khuaruahnak khin um rua. Le kan ruahnak hrim ah kan chikkhat te ral kan tu lai, kan tei colh lai i fim cawnnak kan peh lai ti bantuk mino pawl an khuaruahnak ah tampi rak um caah CNA luh kan sawm hna le kan tlam rak tling lo. Cu ruangah cun kan lungdong maw tiah kan lungdong lo. A lam phun kip in kan i zuam. A dot khatnak ah CJDC kan rak ti le CNA he CDF vialte kan rak ṭuanṭi. Cu hnu ahcun Chinland Council kan ser le Chinland Council tang zongah MOD tangah Chinland Council ai telmi bu hlei kua le CNF CNA kan ṭuanṭi. Le cuka zongah cun Chinland Government Force timi kan kalpi cuahmah. Cu kan kalpi cuahmah lio ah cun cu a ṭhawn khawhnak hnga ding zongah cun a muru cu CNA kha a ṭhawn bak hau kan ti caah CNA ah tampi in lut u. Atu lio zongah CDF kan hawile pawl kan sawm cuahmah ṭhiamṭhiam hna. Ram chung ah cun hrial awk ṭha lomi dirhmun kan phanh cang caah mino dihlak ralkap an ṭuan hau kan ti le National Service Policy kan thlak i ramchung mino ralkap ṭuan ding kan sawm hna. Banabia CDF Hakha ti seuh law Hakha mino an tam rih caah hmun dang nak in tam deuh an um caah CDF Hakha kan hau lo. Tlaih khawhmi, ṭuanter khawhmi paohpaoh cu CNA nan si lai ti si le CNA zongah ram chungah mino ummi tampi ralkap ṭuan dingah kan sawm cuahmah hna i CNA ah CDF tam deuh zong an i fun khawh i kan ṭhawn khawh nakhnga cun CNA kan ṭhawn si ahcun Chinland Council tang i institution kan ser cuahmahmi Chinland Government Force zong si ah a dang institution pawl zong si ah fek tein kan dirpi khawh lai kan kalpi khawh lai i miphun sersiamnak lei ah kar kan hlanpi khawh lai tiah ruahchannak kan nei ko. Kan caan kha minute pahnih thum te lawng aa duh cang i a tawi deuhnak na van kan leh khawh cu kan van i lawm. Tunai kan van in halmi kha a dang hriamtlai bu pawl hi mipi nih kanmah bantuk an thawhmi in mawn ṭhawn. Cun pakhat cun nihin ni caan ah nan nih ta income generation nan ngeih khawh nakhnga ding caah lamdang ta nan tuaktanmi um maw timi te kha tunai biahalnak aa peh. Cun pakhat vun lan la law ning law caan a van dih sual lai caah khan Mizoram cozah le mipi nih hin Chin miphun dothlennak kong ah hin 100% a kan dirkamh tiah CNA CNF nih nan ruat maw? Asiloah harsatnak kan ton lio ah dornak le bawmtu dirhmun men in dah atu ah hin a kan dirkamh? Zeiruangah AA an um, ralkap an um, central cozah an um tikah khan hi kan dothlennak ah hin Mizoram a cozah dirhmun in 100% a kan dirkamh maw ti kha an man hal chapmi si. Kan i lawm. Tuan deuh ah kan van hrelh sual cang ngaithiam u law hriamtlai bu pawl dang an ṭhawng CNA CNF zeiruang dah kan ṭhawn khawh lo. Hriamtlai bu dang pawl cu an ram chung chuak in an hmuhmi chaw le va in ralkap ṭha an ser khawh. A tawinak bik i kan leh si ahcun an ram chung chuak le an ram chung chuak thilri hmang in ralkap ṭhawng an ser khawh, thazaang an ser khawh. Kannih Chin State cu kan ram chungah business ralkap ṭhawng sernak taktak in tuah ding CNF maw kan thiam lo tuk si hnga a thiammi zong kan val hna le ahohmanh nih ruahnak an kan cheu kho lo. Thil ṭhalo site pawl zuar ahcun phaisa tampi a lut kho ko la ti kan ruahnak balte in nihin ni tiang CNF cu thlacamnak he a kalmi bu kan si caah Pathian ai bochanmi bu kan si caah business ṭhalo le kan biaknak ai kelhmi rian kan ṭuan lai lo ti policy fek tein kan dirpi caah miphun dang tluk cu kawl kho lo. Taine pine lakah a hme ngaimi cu Kaya pine Karenni pine kan timi si. Kan hnu ah nikum hrawng ah online ah a thang ngaimi pakhat cu Kaya pine i tax an lakmi le Thailand ramri hrawng i a lut chuakmi phaisa khi dawh thlakhat ah US dollar 1 million reng lo Karenni pine hmete hmanh an chuahpi cu kan nih kan ramri a lut chuakmi pawl kha tluk kha kan nei lo. Cucaah cun kan mipi bak kha kan i bochanmi si i kan mipi sinin kan hmuh khawhmi in ram chung zongah sipuayi tete kan tuahmi um a kan ṭhathnemmi tampi um ko. Saṭil arva zuatnak in chawkhelnak in ram chungah kan tuahmi um. Cun US lila hmanh ah Chinland Club pawl nih he chet tiah an i zuam i inn te hna kan cawk kan remh a hlawk in kan zuar cu kan hmuhmi ni khat cu ram le miphun ca kan i zuammi um ni cu zong cu Pathian nih lam a kan hruai ahcun lian deuh kau deuh in kan tuah khawh te lai. Kanmah te kan i to deuh khawh nakhnga ram chung zongah hram cu kan thla ve. Asinain kan ṭhawn khawh deuh nakhnga hika i kan mipi hrim kha a hram kan thlak kha biapi tuk ko.